Awal n yiḍ. Awal n yiḍ d udi, ifetti mi yegguli wass. Ad k-weṣṣiɣ ay aseɛdi, ur ttkal ara fell-as, f sseɛd-ik kker nadi, ṭixer-ik i lweɛd n weḍlas. Awal ḥninen yettawi-d taguni. Mi medlent wallen di targit wali, s anga ssuffuɣen yakit lehdur-nni. S wawal i yuɣal udrar d luḍa, d tuffɣa n leɛqel i yebnan ṣṣraya, tebna s ṛṛmel tekkaw tehtuta. Ayen ur nettneqbal ur as-d-tteg amḍiq, ur ssemday aɣerbal ur d-yettagem fiq, meyyez i lecɣal yesselmad ddiq. Ur k-iteffeɣ leɛqel ma ɣezzif-ak yiḍ, meyyez daɣ muqel anda-t yixef n lxiḍ, deg iḥbiben ɛqel, aɛdawen tesɛiḍ. S wawal yeshel kulci, nettaɣ neznuzu, nettali ula s igenni, ntett aṣubbu, tifawtin nettxiḍi, icerrig ur yettɣummu. Tifawtin nettxiḍi, icerrig ur yettɣummu. I yuɣalen Ḥsen Merric d yiwen n wudem d yisem i d-yufraren tineggura-agi-nni di tmedyazt di tmurt n Leqbayel. Ḥsen Merric d yiwen n umedyaz i d-yufraren mi d-issufeɣ ma drus 12 n yedlisen neɣ les recueils n tmedyazt, la poésie, gar-asen llan wid i yuɣalen ɣer tefransist d tegnizit. Tineggura-agi-nni, yiwet gar yedlisen-agi-nni yuɣal ɣer taɛrabt. Nemlal-it-id, nesteqsa-yawen-t-id ɣef wamek yettidir d tmedyazt, amek i iqeddec di tmedyazt, amek i yettwali tamedyazt d imedyazen, ad s-id-nsel. Donc, aql-aɣ d Ḥsen Merric, amedyaz-nneɣ, i d-issufɣen acḥal tutlayt tmaziɣt, tutlayt trumit, tutlayt taɛrabt, taɛrabt, tegnizit. Tegnizit, taɛrabt d tajdiṭ waqila, d tamaynut. Taggara-agi kan dɣa i t-id-ssufɣeɣ, wagi d tasuqilt i yexdem umeddakel-iw Arezqi Kettab i wamud-iw wis tmanya, umi semmaɣ Tibernint n Ssellum. Netta yerra-t-id ɣer taɛrabt, isemma-yas Ad-Dawwamatu was-Sullam. D yiwen wamud deg yellan 44 isefra, yeswaqel-iten-id irkelli ɣer taɛrabt. U d win i s-yefkan lǧehd mliḥ i tutlayt, akked lmeɛna i d-wwiɣ deg wamud i uriɣ nekkini s tmaziɣt. Yeffeɣ-d, ṣafi cehrayen ayagi kan dɣa mi d-yeffeɣ. Ḥeṣleɣ. Gar tmenna d tsusmi ḥeṣleɣ, anwa i d abrid ay allen? Tasusmi d lehna ɛelmeɣ, acḥal i iɣellten rtaḥen, awal am rrṣaṣ mi yeffeɣ, fell-as acḥal i ndemmen. Zdat wallen-iw i d-meqqreḍ, tegma-d yid-m tayri. Ttɛenniɣ ad iyi-tṣaḥeḍ, wa tiliḍ d zzwaǧ-iw, ass-a fell-i tbeɛdeḍ, mi d-ɛewwleɣ i ṛṛay-iw. Zewreɣ-am lefhem leḥnana, i lebɣi-w kem-id-ssemḍiɣ. Abrid neǧreɣ-t qbala, ur ttṣubbuɣ ur ttaliɣ, ɣur-i mačči d menwala, d tiṭ-iw yis-m i ttwaliɣ. Fell-am kan sseḥbibireɣ, di dduḥ n lɛezz rriɣ-kem, acḥal d aḥulfu mḥal. Ḥsen, leqdic-ik yemxalaf, nwala-k i ssinima, nwala-k i tutlayt, déjà i tmedyazt-inek, tufrar akken qqaren akkenni. D acu i k-yessawḍen bac txeddmeḍ akkit ayagi? Wellah, ara k-d-iniɣ ay aḥbib, ma ksaneɣ, ttas-d weḥd-sent, ur d-sṭebṭubent, ur d-ttakent tamuggent, alamma ufiɣ-tent-id akka. Akken qqaren, ayen yelhan yelha, u nekkni, teẓriḍ, nettḥussu aṭas, u nḥemmel ayen nxeddem, d annect-nni i ɣ-yettaǧǧan nxeddem-itent. U daɣen, tikwal, akka am ssinima, leɛmer xemmemeɣ ad xedmeɣ deg wabɛaḍ isura, ɣas ma lliɣ xedmeɣ yakan cameraman waḥed 15 n sna, xedmeɣ daɣen ikit, xedmeɣ la réalisation, asuffeɣ n yiwen film documentaire ɣef Crif Xeddam. Donc, ttiliɣ-d deffir lkamira, mais mačči zdat-s. Acku winnat, Yunes Budawed, as-nemreɣ aṭas, aṭas. Yumen belli zemreɣ i wannect-agi. Yessawel-iyi-d akken ad ttekkiɣ deg usaru-ines Werdiya n Ṭraz. Asmi d-yenna, nniɣ-as a weddi ma ccɣel-agi. Yenna-k a weddi, umneɣ yes-k, ẓriɣ d acu txeddmeḍ, yakan. Asmi neɛreḍ, yufa belli zemreɣ i ccɣel-agi. Ttekkaɣ di lfilm-nni, dɣa d yiwet n tegnit deg i d-ḥefḍeɣ aṭas n lecɣal. U asmi walaɣ yeɛǧeb-asen mliḥ i lɣaci wakken i d-leɛbeɣ. D'ailleurs ar ass-a mazal ttemliliɣ-d lɣaci i yi-d-yeqqaren tanemmirt ɣef le rôle-nni d-leɛbeɣ et tout. Ufiɣ-as lbenna akken qqaren, dɣa leɛbeɣ-d daɣen di lfilm nniḍen akked Ḥemmar Meqqran. U daɣen akka aseggas-agi daɣen sɛiɣ tlata isenfaren nniḍen deg wannar-agi n isura s tmaziɣt. Tamrilt d asmekti. D tamrilt i m-giɣ d asmekti, yes-s tzerreḍ lewqat. Areqqas-is mi ara itezzi, a s-tselleḍ mi ara yekkat, i yi-d-temmektiḍ nekkini, imi ul-iw nekk yecba-t. Wissen ma mazal-tt tetteddu, u deg ufus-im mazal-itt. Wissen ma yebda-tt ɛeggu, neɣ ahat tḍeggreḍ-tt, taqsiṭ-iw tebda tḥeffu, neɣ dayen tmeḍleḍ-tt. Akken i d-tusa akken, imi ur la yi-xeddmeɣ ara. Lebɣi-nni akken ɛlayen, di sin fell-as nelḥa, d kemm i t-id-yessegrarben, s wallen ur t-qḍiɛeɣ ara. I lmizan textareḍ lmil, terriḍ ɣer lǧiha. Ini-d kan, wid i d-issufuɣen tamedyazt, aṭas i d-nettemlil akkagi, xeddmen tamedyazt, meɛna ur ssinen ara amek ara qedcen tamedyazt-nsen, amek ara tt-ssiwḍen ɣer lɣaci, ad tt-walin, ad tt-ɣren, neɣ ad tt-slen. D acu, amek i tessaweḍ tura tmedyazt ar yimdanen? Tazwara neqqar s Leqbayel, wur nerra ddwa i tiṭ-is, ur d as-t-id-yettgu ɛemmi-s. Wur nezwi acḍaḍ-is, ammus yedda deg ubernus-is, wur neqriḥ taxriṭ-is, yeẓra rrezg ifut-it. Déjà, tazwara, daɣen akken i k-yeqqar winat Saint Augustin deg wawal-is, yeqqar-ak, ḥemmel, txedmeḍ ayen tebɣiḍ. Axaṭer yal mi ara tḥemmleḍ, ayen akken ara txedmeḍ, ad txedmeḍ s leḥmala, teẓriḍ kan ad d-iffeɣ yelha. Et puis, daɣen, bnadem, mi ara iger iman-is deg wannar-agi n lfen, mačči d lfen-nni kan weḥd-s, ilaq ad yissin ad t-yessiweḍ, ad s-yefk azal. Ur yettɣama ara kan, axaṭer ass-a nwala tikta-nni tiqdimin, par exemple, ad d-tessufɣeḍ amudd n isefra neɣ un CD, ad t-teǧǧeḍ di la librairie neɣ ɣer ldiskar, annect-nni tura, les jeunes n tura, neɣ lɣaci n tura, beɛden ciṭuḥ ɣef unnar-agi-nni. Donc, akka, bnadem ilaq ad yeddu d ccɣel-nni-ines, ilaq ad s-yefk iḍarren, ad s-yefk afriwen, u ad yaẓ ɣer imeɣriyen, ɣer wid ara s-yeslen. Donc, ilaq bnadem ad yeddu akked ccɣel-nni-ines, ad t-yessiweḍ ɣer widak-nni ara s-yeslen. Ama di tfaskiwin, ama di temliliyin, ama di les salons du livre, ama d tisdawiyin, ama d iɣerbazen, ama yal, nekkini s timmad-iw, yal mi ara yi-tettunefk tegnit akken ad awiɣ yid-i aɛwin-iw n tektabin neɣ n les CD, xaḍeɣ-d yakk tamurt yis-sen, u d annect-agi i yi-ǧǧan, iga-yi-d afud, aql-i ssawḍeɣ tura 12 n tektabin i d-ssufɣeɣ. Ini-yi-d, leqdic-agi-inek, ça va, yettarra-d kra, yettɛawan-ik kra, neɣ amek? Wellah ara ya ḥbib, d leḥrara. Akken qqaren, ayagi deg idammen-iw i yella, wwiɣ-t-id deg idammen-iw, axaṭer déjà nniɣ-ak jeddi s yemma Ɛli n Sɛid, yella d amedyaz. U rniɣ-as leḥmala, ḥemmleɣ annect-agi. Donc, ma qedceɣ di ccɣel-agi, wellah ma ttnadiɣ ɣef tedrimt, axaṭer lukan d tadrimt i ttnadiɣ, ad ruḥeɣ ad xedmeɣ ayen nniḍen. Neẓra di tmurt-nneɣ lfen ur yesseččay ara aɣrum. Acku akka, simmal ttnuzunt, donc ikeččem-d ciṭuḥ n wedrim. Mi nekkini, adrim i d-ikeččmen deg wannar-agi n tira, neɣ n tektabin, neɣ n CD, d adrim i ttaǧǧaɣ dɣa spécialement i tektabin. Xaṭer, ḥemdullah, sɛiɣ le métier-inu, imi nekk d aselmad deg uɣerbaz alemmas, sɣareɣ la physique, donc s wannect-agi setteɣ aɣrum. Ma d ayen ad d-ikecmen si tektabin, ayen ad d-ikecmen si tektabt ad d-yeslal taktabt nniḍen, wakken-nni i kemmleɣ abrid-iw, u teẓriḍ yakan d akken ssufɣeɣ-d tesɛa wamuden s yidrimen-iw irkelli. Ula d le CD-inu, asekles-ines, s yidrimen-iw i t-skelseɣ. Donc, ur ǧǧiɣ ara ar d ad d-skecmeɣ idrimen, neɣ ma usan-d mreḥba, ma ulac lwajeb-iw xedmeɣ-t i yidles-nneɣ. D acu ara d-tiniḍ, yeɛni, idles, mi ara d-nuɣal ar yidles, dɣa, ussan-akini, amek i tettwaliḍ lḥala deg yidles i tmurt-nneɣ, en général, yeɛni, Wellah ar akken qqaren tamurt-nneɣ d tamerkantit deg yidles. D tamerkantit mliḥ, mliḥ, mliḥ. Acku ur s-fkin ara ttawil i yidles n tmurt-nneɣ. Axaṭer lukan mi ara agerruj i nesɛa di yal annar n yidles, wellah ar nezmer ad nɛic yes, xir n lpitrul-agi nesɛa, xir n lgaz de schiste-agi ɣef ara ttnadin ass-a, acku ur s-gin ara lqima i ilaqen. Mi ara nwali ifennanen-nneɣ di yal aḥric, mi ara nwali aswir-nsen d win ɛlayen mliḥ, mliḥ, mliḥ. Acu, ur d-sen-d-fkin ara, akken qqaren, tama, akken ad d-binen. Wakken i d-qqareɣ daɣen, deg wannar-agi n tsekla, neɣ n ccna, neɣ n lfen s umata, d taɣleb ayen i yettwafren i d-ibanen. Ccɣel tina n l'iceberg. Ciṭuḥ-nni i d-ibanen i nettwali, mais ayen yettwafren yellan ddew waman ur t-nwala ara. Ihi awfan, nekk tiɣri-inu, awfan, awfan, ad nruḥ ad d-nessekfel agerruj i nesɛa, imi di yal taddart, di yal tamnaḍt n tmurt-nneɣ, nesɛa d luluf n leṣnaf, d luluf ifennanen, d luluf inaẓuren i yellan, ilaq ad ten-nwali, imi akken qqaren, nekkini ar ɣur-i, au lieu ad n-exporti, ad nessufeɣ, ad nezzenz ɣer lberrani, ɣer lpitrul d wayen nniḍen, wellah ar s yidles-nneɣ nezmer ad nɛic xir n waya. Ḥsen, tura ma tzemreḍ ad aɣ-id-tefkeḍ asefru-inek aneggaru, xas ciṭuḥ deg-s. Teẓriḍ, nekkini aɣbel-iw seg wakken i yi-ččan lecɣal, u taggara-agi ur ḥeffḍeɣ ara. Asefru, ma yusa-d, yettas-d mebla ttiɛad. D'ailleurs, dɣa d asefru i ḥemmleɣ mliḥ, mliḥ. Qqareɣ-as mebla ttiɛad. Ɣas ma aṭas aya deg i t-uriɣ, imi icudd ar wawal-agi, dɣa ad t-nkemmel kan. Ad k-d-fkeɣ abruy deg-s, qqareɣ-as: A tin i yi-d-yettasen mebla ula d ttiɛad, a tin i yi-d-yettẓuren ur fhimeɣ werɛad, a tin i yi-yessefraḥen azal-im izad. Maɛlic. Ya, ma bɣiḍ après ad neddem un livre s leɛqel ad nkemmel. Wellah, ketbeɣ kter n 900 isefra, donc uɣaleɣ ur ḥeffḍeɣ ara. Mačči d yiwen. U taggara-agi daɣen isefra-inu, aṭas n yifennanen n Leqbayel i ten-yecnan. Yella gar-asen, tella dɣa déjà tfennant-nneɣ tameqqrant Ɛelǧiya, tecna tlata n isefra. Tella Ferruǧa, tecna yiwen usefru. Yella Yidir Bellali, yecna dɣa asefru-nni-inu yettwassen mliḥ, winna, Sidi Valentin. D'ailleurs, ur yettɛeṭṭil ara ad d-yeffeɣ d tasfift. Yella Remḍan Meccac, yecna yiwen usefru. Yella Amnay Ilelli, xedmeɣ-as un CD complet. Yella winnat Muḥemmed Dur, xedmeɣ-as daɣen une chanson. Yella winnat Karim Si Ɛemmur, fkiɣ-as snat n tezlatin. D kra nniḍen mazal ur d-ffiɣent ara, mais akka, nekkini yal win ay d-iqesden ɣef ccna n yisefra-inu, qqareɣ-as mreḥba, akka, au moins ad nexdem lwajeb-nneɣ, ad d-nernu talajurt-nneɣ i lfen-nneɣ, imi yeḥwaǧ-aɣ. I keččini, a Ḥsen, acu ɣef ur tcennuḍ ara? Wellah ar, ay aḥbib, aṭas n ifennanen i d-icekkren ṣṣut-iw. Aṭas i d-yennan ad ɣenniɣ. Ama d Crif Xeddam, ama d Newwara, ama d waṭas, aṭas, aṭas n ifennanen i yeslan. D'ailleurs, même au niveau des radios, aṭas n radiowat i d-iḍelben akken ad xedmeɣ dinna, imi qqaren-iyi-d toujours tesɛiḍ ṣṣut d lɛali. C'est un son, une voix radiophonique. Mais acu akka, nekkini, leɛmer i d-rriɣ di lbal-iw belli ad cnuɣ, u i d-ihwa ara ad cnuɣ, ad qqimeɣ kan d amedyaz akka lliɣ, ixir-iyi. Mais tekkateḍ agiṭar neɣ xaṭi? Ala. Kkateɣ imeslayen. Ihi, ad tt-nfak akkagi, awal aneggaru ma tzemreḍ ad ɣ-t-id-tiniḍ. Awal-iw aneggaru d asirem. Ssarameɣ ad tɛiwed tmuɣli n yimḍebbren-nneɣ ɣer lfen di tmurt-a, ɣer yidles s umata, imi idles-nneɣ d amerkanti. D amerkanti s waṭas, s waṭas, ula d leǧnas nniḍen ttwhimen deg ugerruj-agi nesɛa. Donc, ma yella lberrani wehmen deg-s, ayɣer nekkni ur s-nettak ara azal? Ma d Leqbayel-nneɣ s umata, idles-nneɣ d amerkanti, walit-tt akken i ilaq. Uɣalet ar laṣel, Walit annar-agi d azamul-nneɣ. Yis ara nili azekka. D ayagi, u keččini, ay aḥbib, tanemmirt-ik s tussda ɣef tegnit-agi i yi-tefkiḍ akken ad d-hedreɣ d imeɣriyen-inu, d wid yessnen. U ad sen-iniɣ ad farṣeɣ tagnit, imi aql-aɣ di tazwara useggas, ad sen-iniɣ irkelli aseggas ameggaz, ad ken-iḥrez Rebbi, ncallah ad wen-yefk akk lebɣi n wulawen-nwen. Tanemmirt. Tanemmirt. Ma bɣiḍ ad nɣer le poème-nni complet, y a pas de problème. Baba. Lextyar i baba-ten d baba, ad t-id-iniɣ u ad s-d-ɛiwdeɣ. Ar ɣur-i yiwen ur t-yecba deg babaten akk i ssneɣ, yelha mačči d kra, ḥemdeɣ Rebbi cekkreɣ. Ḥnin yefhem yessen, yefka-yi ttrebga lɛali. Ur yelli wi s-d-yessukksen, d lḥeqq kan i yettili, werǧin yesɛi aɛdawen, leḥbab fell-as d asteqsi. D ddunit i t-yesseɣren, rnan-as lumuṛ n ddin. Imeẓyanen d yemɣaren ḥemmlen-t, yid-s ttɣimin, almi ula d iḥbiben d uktuy akk yuɣal-asen. Yezga yennecraḥ wudem-is, lxaṭer-is yezga yettaɛ, yettgerriz di lecɣal-is, d abrid usrid deg yetbeɛ, d ttnefxa n warraw-is, yemla-yasen-d nnfeɛ. Limer i babaten am baba, ur tettili tmetti akka. Limer i babaten am baba, leɛyub ur d-ttlalen ara. Limer i babaten am baba, yal wa leqder-is yeẓra. Mi ara ttwaliɣ deg wiyiḍ, ttḥemmileɣ-k a baba akter. Ttwaliɣ leɛyub ur tesɛiḍ, yettban-iyi-d ccan-ik meqqer. Ccwi d mmi-k i yi-tesɛiḍ, a ɣ-yesseɣzef Rebbi di leɛmer. Ula d kečč tḥemmleḍ-iyi, ḥusseɣ-as acḥal d abrid. Ẓriɣ tferḥeḍ yis-i, tenniḍ i wacḥal d aḥbib, a ɣ-yeǧǧ Rebbi akkagi, fell-aɣ dima d lɛib. Ɣas err tacacit-ik deg idis, s ttnefxa kker ddu. I tmennaḍ yewweḍ-d wass-is, aqcic taqcict tecfu, yal wa yewwi-d tarzeft-is, i kečč umi ara ten-d-nehdu, yal wa yewwi-d tarzeft-is, i kečč umi ara ten-d-nehdu. Aclim ali. D akken sehleɣ i weɛreɣ, ur s-qqar ar d iyi-teččeḍ. Di tlufa kerheɣ ad greɣ, d nniya kemm i yi-tǧeɛleḍ. Ẓer kan deg-m ma beddreɣ, aglim-im ar d teǧǧeḍ. D akken ḥedqeɣ i qebḥeɣ, yir lehdur akk ssneɣ-ten. Aclim ali mi d-qqareɣ, ma yili wi yi-skefren, henni-yi ur m-d-ktaleɣ, neɣ d akufi-w ad n-yemmireɣ. D akken sellaw i ṭṭurceɣ, ur yelli wayen i yi-ixfan. Kemm tǧeɛleḍ bbuhleɣ, ma ɛeddan ur d iyi-cqan, aleggam deg ufus i t-ṭṭfeɣ, ur yenfiɛ ma yella ɛeddan. D akken ttḥemmileɣ i kerheɣ, ur s-qqar yelli tḍemneḍ. Ɣef kullec ad ndemmeɣ, si leɛla d-ttwanefḍeɣ, ḥrez taseddart i m-buddeɣ, af-as lbenna teqqimeḍ. Ajellid n wursel ur teznuz, meqbel akk ad t-id-tenɣeḍ. Ur tetteg iman-im leɣrur, yeṣɛeb ɣur-s ad tawḍeḍ. Tikwal qellben lumuṛ, yezmer kemm ad tezwireḍ. Ẓriɣ qqnent-am wallen, iruḥ-am ula d ṣṣwab. Tettuḍ iger ifassen, teswakreḍ akk i leḥbab, tenḥiḍ almi dayen, yeqqers ubruɛ ujellab. Sɛu lxaṭer d nniya, di tikli-m ddu s leɛqel. Xḍu taḥraymit d ttḥila, ddu kan berka reḥḥel. I tesɛiḍ af-as lbenna, yir tismin ɣas fiḥel. I tesɛiḍ af-as lbenna, yir tismin ɣas fiḥel. Qubleɣ lemri. Qqimeɣ qubleɣ lemri, ssenqadeɣ deg yiman-iw. Tebda tettaɣ tmuɣli, tuɣ-d akk di tudert-iw, tettnadi ɣef ccwami iɛeǧǧren di ṛṛuḥ-iw. Tasusmi tuɣ akk axxam, nekk di tirza-w dhiɣ. Tedduɣ mebla ttexmam, a s-tiniḍ di lebḥer i lliɣ, cerrgeɣ tagut leɣmam, ɣer yal tamsalt rsiɣ. Ɣef ukersi-w semmreɣ, ma d ṛṛuḥ isewweq. Anta ta ur d-ẓureɣ, ɣas tasa-w tceqqeq, ɣer deffir ur d-uɣaleɣ, zdat-i times la treɣ. Kecmeɣ deg ujajiḥ-is, ur d-wwiɣ s lexber. Lǧetta-w rǧiɣ tirɣi-s, d ayen ikcem-iyi uḥebber. D acu, d acu ay d ddwa-is, siwa s ittɛel lxaṭer. Iɛedda lweqt acḥal, acḥal nekk ur ẓriɣ. Ksiɣ-d acḥal n temsal, si leɛmer d-lhiɣ, a ziɣ lemri i d-yemmal, mačči d izeggiɣ ttwaliɣ. Ata ihubb-d waḍu, s leǧher yelli-d ṭṭaq. Fell-i nekk ad d-yettzuffu, yerna-d ula d lebraq. D tirga-w ad iyi-yebḍu, si sslasel i yi-d-yeḍleq. Err-iyi-d ɣer leɛqel-iw, a lemri neɣ telf-iyi. Ɛewqeɣ nekk di ṛṛay-iw, lexyuḍ xelḍen dayenni, ur ẓriɣ i d amkan-iw, da neɣ d anda tessawḍeḍ-iyi. Ur ẓriɣ i d amkan-iw, da neɣ d anda tessawḍeḍ-iyi. Ineblawen, ineblawen, ineblawen imaziɣen. Ineblawen, ineblawen, ineblawen imaziɣen.